Kabayatan na iti sabali pa nga damag. Iti van ken PUV nagdinumpar ka ng apoy Jaya Santa Cruz, Ilocos Sur. Duwati na sugsugatan. Diyos ko, ano ba naman yan? Disgrasya everywhere, oh. Detalye ka natin ng Kamata Report tinutukan. Iti regional news ni Idol Tony G. IFM News Regional. Duwa tinadangran iti panagdinong partivan ken PUV iti National Highway iti Barangay Paratong, Santa Cruz, Ilocos Sur. Ti High Ace G1 Grandia ket inmaneho ti may sa alalaki nga agtawen italupulo ket tallo agnanaed ij iniangan Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Timed PUV ket inmaneho ti lalaki nga agtawen ti patapulo ket siyam at taga San Antonio, Candon City nga magnanaed iti Barangay Paratong. Agpapaamyan ng tivan idinto nga adda iti bangir alin na ti PUV. Idi madanon ti nakapasamakan ti aksidente ket saan anak kontrol ti driver ti PUV ti lugan nga inmaneho na ket napan iti bangir alin niya. Isu nga nagdinong parda iti nasaw nga van. Gapu kadayta ket naipit ti driver ti PUV iti tugaw na. Gapu ti nakaro apan nakadadael ti lugan. Ken maysa a pasahero ti van na babae nga agtawen ti 18 ti nagsagaba ti minor injuries. Damag Regional para iti IFM News. Siya ni Idol Tony G. Tatak RMN.